diddorol gawn ni weld. Ie, lots di mynd ffordd Cymru fyna, do. Do wir, Lisa, fydde di'n gweilio'r gêm fory? Bydda, bendant. Gytre, neu... Na, ni mynd i ffwrdd am y penwthnos, so fe fynd ar o dyledi yn rhywbeth. Ie, os ydy'n cael ei wneud y wael, gyda'i guddiad wedyn. Ie, bydda ar iawn, reit e, ti'n i fod yn neud rhywbeth yn i fwynhau gweilio'r rygbi neu ar ôl i swper nos ffordd. Ie, neu hyd yn oed rhyw swper rhwydd rhyw noswaith. Fi'n gweud rhwydd, mae'n rhwydd, mae'n syml iawn, Brecdan. Dwi'n yn dod yn fwy rhwydd yna, ond mae yna elfennau gwahanol. Felly, beth wedi dechrau gwneud fan hynna? I ddechrau gyda, gewch chi ddim Brecdan gwell na safon eich bara chi. Felly, fi wedi prynu bara o safon i ddechrau gyda. A fi wedi dechrau fan hyn trwy, fi wedi defnyddio winwns a madarch. Felly, fi jyst yn mynd i dynnu'r rhain. Os chi'n gallu gweld y pan fan hyn, fi wedi gwneud rhain yn barod. Dros gwres bach isiel, achos fi wedi torri nhw yn weddol, fi wedi bach fwy o fraster mewn fan hyn, fi wedi torri nhw yn weddol trwchus, tua centimetr o drwch, a fi jyst yn ei ddod i'n cadw nhw fel awed, dim torri nhw'n llain a gwahanu, na, cadw nhw fel manwl. Yeah, yeah. Mm-hmm. Felly mae'n mynd i gymryd amser weddol i goginio'r hynna. Mae rhain braidd ar yr ochr fawr i fynd yn syth arno, felly beth dwi'n mynd i wneud, fi'n mynd i dynnu'r calon y mas o fyna, a fi'n mynd i dorri nhw yn yr hanner fel yna, fel to bod nhw'n gallu mynd arno, Mewn i'n darn, ia. Mewn i'n darn, darbrydol. Yeah. A jyst gellwn nhw fyna tan maen nhw'n coginio lawr. Wrth maen nhw'n coginio lawr fel hyn, mae'r blas yn cryfhau a mae'n dod yn hyfryd. Felly mae popeth yn mynd i fod yn flas cri. Nice, Os gael holi, sef fath o fara neu Stephen amdano fyna? Ciabatta yw'r rhain, ond hefyd chi'n gallu torri darn o fara surdoes. Torri nhw'n drwchus a to, dodi nhw arno fel hyn a jyst i tosto nhw mewn bach olew. Bach fwy afal roedd wedyn, does? Yn bendant. Mlaen wedyn, ten at y Stêcen, y sirloin sy'n gyda fi fan hyn o bwtio'r lleol gyda ni yn Gyfyrddin, dewiswch beth i chi'n ffansio. Mae lan i chi, really. Chi'n ddefnyddio. A wrth gwrs, mae yna wanol prisiau o Stêc i gael. Oes. Mae yna rei drud iawn a mae yna rei bach fwy rhesymol, does? Mae'n fwy pwysig ffordd i chi'n ei goginio fe yn hytrach na wel, mae'r Stêc i hunan yn bwysig, odi, ond mae'r ffordd chi'n ei goginio fe hefyd yn bwysig iawn. A beth chi'n ychwanegu gyda fe, y blasuriau gwahanol yma. Felly, fi'n mynd i ddefnyddio bach o rosmari fan hyn, fel brwsh. A ti'n rhoi halen y pupur ar y Stêc yn y barod? Fi wedi dod i pupur yno, dwi ddim wedi dod i halen to. A jyst yw defnyddio cadw'r rosmari mewn bwlen. Fel brwsh. Handi. Mae jyst tanned bach o flas yn ei fynd ar hwnna. A hefyd, os chi'n moyn wedi'n gorchuddio rhai o'r rhain... Mae'n safer gweith golchi, di. Ond chi'n meddwl beth, lle chi ddod i'r rhain wedyn, sef chi'n gweld dim ar ôl dod i fad ar y grill yn amlwg, ond dod i fi mewn potel o olew, a fe gewch chi olew rosbriau, sydda. Mae hwnna wedyn yn mynd i fynd mewn fel yna, a ni'n jyst yn mynd i allwn e. Pidwch â fod yn tempted i symud ein wyty trwy'r amser. Dyw'r siarp sy'n ar y gril gyda fi, y gridl gyda fi fyna, ddim yn rhai dwfwn, felly gewn ni ddim marciau trwchus. Ond os ydych chi'n cadw sy'n mynd yn fwyty, beth sy'n digwydd yw, mae'r cig yn coginio, mae'n glynu yn y pan. A wedyn wrth coginio, mae'n rhyddhau tymor bach. Felly os chi'n cadw symud pethach, mae'n tynnu ac yn... Odi, a fydd y bwtori. Fi yn wael am symud Stêcen. Felly pa mor... Dyma mynedd fi. Hwn, cwestiwn pwysig, dwi'n gwestiwn. Pa mor hir sut ti eisiau fo am dylmadu ar hynny? Ie, mae lan i chi. Mae rhai pobl yn coffi fe fydd yn licio fe medium rare. Mae rhai yn licio fe wedi lladd dwywaith fel fi'n iawn fe. Mae'n really crisp. Felly mae lan i chi. Mae nhw yn gweud, os chi'n gallu teimlo ar ôl fe cael ei droi drosto, pyn e bod e'n dynner neu wedi cael ei wneud yn dda, yn ôl y tymlad i chi... Efo'r bydd, ie. Ie, y ffordd i chi, mae'r cyrryn fyna yn tynnu gwahanol. Felly mae lan i chi, chi'n gyfarwydd â fel chi'n gos Stêcen, ond beth sy'n bwysig hefyd yw i dynnu fe mas cyn i weinu fe, a allwn ni orffwys yma bach. Os ydych chi'n meddwl amdano chi ymlaen i fath twym neu fath o'r, ti beth chi'n mynd mewn i, chi'n mynd yn stiff, a mae hwnna yn mynd i fod, mae'r mysl, y cyhyrryn, y cig yn mynd i fod yn stiff, chi'n mynd i fe orll brwys a mlacio tu mewn. Mi'n cael hynny mor anodd yn neud bob troch, mae mol i'n cnoi i gymaint eisiau bitsa, dwi'n ar y bechta yna, yn ymwneud i. Am faint, Lisa, ti'n gorfod gorffwys e? Wel, tia, wych, 5-6 munud, mae unrhyw beth yn wych na ddim. Ie. Dim mwy, bod e dal bach yn gynnes. Dim hanner awr, allai chi wedi ffoil rhywbeth. Bod o deoeri. Dim tafod yna. Wedyn i fynd gyda fe, mae eisiau rhyw fath o sos. Felly mae gyda fi mayonnaise cyffredin fyna. Mae gyda fi bach o Dijon mustard fan hyn. To, mae lan i chi faint o wwstad i chi'n hoffi. Mae rhai'n golwg wwstad eitha tipyn, a rhai ddim cymaint. A fi'n defnyddio bach o'r Liam Perrin, yr Worcestershire sos fyna, mewn gyda fe hefyd. A mae hwn yn creu blas bach diddorol, sail, sy'n tymor bach yn fwy na just mayo cyffredin. Bach mwy o cic iddo fel eithaf. Lle chi ddod i bach o tabasgo, lle chi ddod i bach o chilis, yr chili flakes. Chymod, newch eich tafod chi. Ie. Yeah. Fi jyst yn edrych ar hwn nawr. Beth fi'n tri yn tueddol yn gwneud, i troi hwn drosto fel bod fi'n gallu mynd o dano fel yna, a wedyn
un troiad. O. Ti'n gallu gweld y siarp. Os ti'n gweld y siarp, cylch y gridl arno fo, dwrs. A hefyd, beth arall sy'n bwysig, mae gyda fi pickle bach i wneud yn gyflym, ond safon y badell hefyd. Pidiwch a defnyddio frimpan rhad os gallwch chi tynnau. Defnyddiwch chi'n trwm. Sym oedd yma hen me, sym oedd bwy fath o olwg sy'n arno fe, ond mae'r pwysau yn bwysig. Os mae hwnna nawr wedi bod yna os tua 20 munud hanner awr, a mae wedi cynnesu i'r gwres sy'n ddelfrydol ar gyfer coginio fe. Fel ei pancws. Yn go iawn, wy'n wrth yn coch, bach o finigr gwyn gwyn, gyda fi mae rhwle, mae ni. Bach o mwstad a phapur mewn fyna, dod i fe am 20 munud, a wedyn mae dech chi picl bach rhwydd fynd ar y top. Ond ti'n gallu paratoi yn os yn gynt, os ti eisiau? Ie, a cadw yn yr oergell. A ti'n mynd i fod yn adeiladu ar y popeth at ei gilydd nes lan, Lisa, ni'n gael glasu. Yn berthyr. Ti'n edrych fan o. Dwi'n siŵr rwan, does. Dwi'n slid ran fach. Diolch, Lisa. Iawn ta, egwyl nesa, ac wedi fynd i draf o'r clwb Clex. Ie, dwi'n gyd i cyffroi yn fan hyn, man. Come on, Cymru. A mae Lisa wedi bod yn paratoi y bwyd yn ein cyfar ni, do y stic hana. Mae'n dod ni flaen. Mae'n dod ymlaen yn dda. Ti'n meddwl beth yw'r peth mwyaf anodd ym ti hyn yw cadw popeth yn dwym. Yeah. Felly beth fi wedi gwneud, fi wedi defnyddio'r microdon fan hyn just i ail dwymo'r bara. Okay? Achos ti'n ddim yn moyn twymo'r bara, tosto'r bara, a wedyn ffindo bod e'n or amser chi'n ei weini. Yeah, yeah, yeah. Felly, os i'n danfon o'n anol wedyn, ond hefyd, wrth gwrs heddi, mae wedi bod yn wahanol. Achos i fi'n gorfod i weini fe nawr, ond fi wedi coginio fe rhyw 20 munud yn ôl. Felly fi wedi cyrraedd rhain i gyd nôl mewn i goginio, fi wedi torri'r stêc yn gwreiddiol, fi wedi gorffwys y cyfan, okay? Fi jyst yn mynd i dwymo rhain lan to nawr, fe ni ddim yn neud yn arferol. A beth dwi'n mynd i neud... Special i ni, ti'n neud. Special i chi. Felly fi'n mynd i ddod i bach o'r dressing yn y gwylod. Fi'n mynd i cadw pligar ar pwy'n top a pwy'n i'r gwylod. Dressing na. Y dressing, mayonnaise, Liam Perrin, bach o wwstard, os ydych chi'n hoffi. A hefyd, dwi'n mynd i ddeud un i ti, achos dwi ti ddim yn hoff o mayonnaise, wyt ti? Felic o mayonnaise. Na, dwi'n mynd i Lisa yn rhoi treat special i fi, a ddim heb mayonnaise. Un i ti fyna, heb y mayonnaise. Dwi'n mynd i dynnu'r rhain, na, mae'r rhan o'c. Tra bod hynna'n coginio, beth dwi'n mynd i wneud i orffen off rhoi blas. Ooh, bach o gwrw. Bach o gwrw drop y top. Mae hwnna mi ddim o trwyddo hefyd. Dwi'n gweithio na fod larwm yn mynd i fod yma. Wel, ie, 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 gwrdd ar hedeg allan, fan yma. A wedyn, rhywbeth crisp wedyn, so ni'n mynd i ddod i yr lettuce yn tybeth sy'n gyda chi, rhywbeth crisp. Ie, rhywbeth bach o crunch. Bach o crunch yn y gwylod. Magor o ddail gyda fi fan hyn, fel yna. A wedyn, ni'n mynd i fynd am peth o'r winwns. Os na fath o gwrw, dwi'n berthnasol iawn, cwrw Cymru, dwi'n ddefnyddio fanna. Ie. Ond os na fath o gwmrw, ta el, cwrw, ti'n rhywbeth tywyll, rhywbeth fel Guinness neu rhywbeth fel yna. Na, ddim Guinness yn y chwe glod. Ond yn gwybod, na pham byd i cadw rhywbeth o Gymru. Ni mwy'n gweddelo, da. Tra bod ti'n gorffen adladu'r fachdan yma, mae rhaid ni ddiolch am y llun hyfryd yma ni wedi derbyn. Cwnnw, y tripledi, Owen, Ellis a Iori, oedd yn cael eu penblwydd ddoi yn 5 oed. Gobeithio bod chi wedi cael diwrnod special. Y neges yn dod gan mam, dad a chwar fawr mega. Edrych, werth i gweld fyna. Fel pebl happy sy'ch chi boys, joiwch eich pen blwy chi. So, y winwd, y madaf, a wedyn dwi'n mynd o'r mas ar stecen fan hyn. I fi, dwi'n gwna, ia? Just hwnna i ti. Ie. Just o'r hwnna ar y barau, dwi'n mynd o'n hapus. Yn ddelfrydol i orffwys y tymer bwy na hyn. Ond mae wedi cael ei orffwys gynnau, fi jyst wedi ail twymo fe. Felly mae hwn yn dwym, ddefnyddio fforc, fi'n meddwl. A wedyn, ni jyst yn mynd i dod i hwn ar ben. Hoch. O, mae stec, dwi'n special, di. Mae Gareth a Lowry wedi bod yn disgwyl yn amyneddgar trwy'r prawn i gael i gynnio nhw. Dewch mewn, mae'r ddau o nhw. Dewch i draw fan hyn, dewch draw yn i gael rhannu'r bwyd yma da chi. Gwneud o'r chwarae rygbi, mae rhyw pre-match ritual bod nhw'n fita'n benodol cyn gêm. Sa'n gedi hwn, fe? Be ti'n fita cyn gêm, ti'n cael Na, dim lot yn fel arfer. Dim... Na. Mae llawer yn nerfen cyn gymryd yn bach o'r fawr. Ti'n gwneud ddŵr yma, gadw'r llais na. Fi gyda ti'r meio. O, dim meio i Gareth. Allan, mae'n iawn, mae'n iawn. Allan, mae'n iawn. Ond tra bod ni'n madre, ydych chi'n cael sgôr am fori, Gareth? Ar alban o ryw 10 i 15. Oce, Lowry, sgôr fori? Cymru o 80 pwynt. Waw! Sa'n siŵr mae hwnna wedi ddigwydd, Lowry, ond... Edrych mae'n iso lebyn nhw. Os i Lowry gywir, ddim yn ei job ti wrth wedyn. Un i ti. Mae mayonnaise yn hwnna, a wedyn dweud i ddoi heb mayonnaise.
Diolch, Lisa. Amdani. A dde fe'n dipyn o sport i ddod i'r pethach i ni gyd mas ar y ffordd, wrth gwrs, a gadael i bawb i helpu hunain, a wedyn maen nhw'n gallu dod i unrhyw dressings, toppings, beth i beth ti'n hoffi. Sy'n ni'n gwrdd, sy'n ni'n gweud ti gyntaf. Na. Fytwch chi fe, Garam, chi'n bwysig, eisiau fe'n nhw'n nerthyn chi fori. A mae chdi ddim siarad gan arach ar y... Jocian. Siw mwy e. Bestial o'r i? O, dwi wrth mwy stecan ydy'n hoff fwyd i. O, waw. Diolch yn fawr. Mae'n jyst fwyrdd i'n. Mae o, cofiwch os ydych chi eisiau reseitio am ddim wneud fan hyn, beth i ddefnyddio. Cyswllwch hefo ni de. O, Lowry, Lisa, Gareth, diolch am eich cwmni chi. Diolch yn fawr i. Diolch. Diolch yn fawr. Eta, da ni am heddiw ac am wythnos arall. Ie, ymlaen nesaf mae'r S4C, mae'n noson lawen, mae'n edrych am ddim, yn gret o'r aglen werth i wylio. Ie, joiwch fy nwythnos, be bynnag da chi'n neud? Ie, joiwch y rugby, come on Cymru, ach amdani, boys! Come on, follow up, boys! Eta, lle mae'r Stêc ma. Yeah.